Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Berita Iban ngalih hari tu dipun enggau Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Mohamad Sanusi ngulu pengerami makai selamat serimbai ngintu Hari Pengada rasmi Yang di-Pertuan Agong ke-17 Renggat Sarawak taun 2026 di Masjid Jamek Betong kena Hari Enam. Pengerami nya nyempuruka bala tuai perintah, pengereja opis perintah enggau raban orang Islam menua nya ke mujur diatur enggau pemereti ati mandangka terima kasih sereta taluk ke institusi raja berperlembagaan. Datai ngarika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg iya nya Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Penyeraris Projek Agensi Pemansang Kandang Menua, Kaunsil Mengeri Kuching Utara, DBKU enggau Pekara Islam, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi. Sama datai Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Pengelantang Komuniti, Datuk Mohamad Razi Sitam, Direktor Opis Pengarap Islam Sarawak, JAIS, Datuk Mual Saod sereta temuai di pebasa bukai. Pengerami dipun enggau sembiang Pradu Maghrib bebala mayuh sebedau ditampung enggau bacha Yasin enggau sampi terima kasih betuaika Sapit Imam Besai Sarawak, Sahibul Fadilah Ustaz Muhammad Ihsan Haizir. Pengerami udah nya richah enggau zikir marhaban ari Gempung Gerup Zikir Bagi Menua Betong ke nambahka agi pemereti ati enggau pengerichah pengerami nya. TYT Sarawak enggau bala bukai udah nya sembiang Pradu Isyak bebala mayuh sebedau pengerami tembu. TYT Sarawak enggau Toh Puan Fauziah udah nya ngulu pengawa makai serumpu makai lemai ke diatur dikena ngerichahka agi pengerami makai selamat. Bela datai ngulu pengerami serumpu makai lemai iya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk Seri John Sikie Tayai, Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Snowdan Lawan, Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Datuk Gerald Rentap Jabu, Kaban Parlimen Betong, Datuk Doktor Richard Rapu, Residen Bagi Menua Betong, Datuk Richard Michael Abu Nawas sereta bala bukai. Pengerami makai selama nya entara isi program ngintu Hari Pengada Rasmi Yang di-Pertuan Agong ke-17 Renggat Sarawak taun 2026 ke diatur di Bagi Menua Betong. Seraya Sarawak deka seruran ngetan ulah bebatak asur, bebaik enggau bebesar ti udah lama nyadi pengering nengeri tu lalu nyadi chuan penyerakup enggau pengelantang menua. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Abang Openg madah juluk Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim ngerapitka penyerakup nasional Endang udah dikembuan rayat Sarawak ti kenyau ari kelia tampak rita nyadi nengeri ti ngerami pengelain sereta nyagu semangat bebasa entara pupu bansa enggau pengarap. Ku iya, rayat Sarawak ukai semina idup bebaik aja tang endang idup baka diri sebilik ti mekuh pengawa segulai sejalai ba pengidup besehari-sehari. Rumah ibadat dibina bersebelahan, perayaan diraikan bersama dan semangat saling menghormati terus menjadi asas kehidupan rakyat kita. Keharmonian ini bukan berlaku secara kebetulan, tetapi hasil usaha berterusan semua pihak dalam memelihara kesefahaman dan kebersamaan. Iya nibar ke jaku nya nengah teks jaku dibacha Menteri ba Opis Premier Sarawak, Datuk Seri John Sikie Tayai rambau pengerami Makai Selamat Pengarap Bukai Serimbai Ngintu Hari Pengada Rasmi Yang di-Pertuan Agong ke-17 Renggat Sarawak Taun 2026 di Dewan Panglima Rentap, Betong, Kena Hari Enam. Nerang silik iya madahka pengerami ti ngempuruka mayuh pengarap enggau serap komuniti ukai semina pengerim rasmi aja tang ngayanka pengering kebendar Sarawak nyadi chuan penyerakup ngagai menua. Iya nerang, pengawa milih Betong nyadi tuai rumah ngintu pengerami taun tu ngayanka gamal Sarawak kebendar ti idup lantang enggau bebaik. Berebak enggau nya, iya madahka isu sensitif bekaul pengarap, raban bansa enggau institusyen diraja tauka 3R enda patut dikena beambi ulih datai ke tau nyeruga pengelantang enggau penegap menua. Nambahka nya pemandang Raja kita serimbai ngintu ari pengada rasmi Yang di-Pertuan Agong ke-17 renggat Sarawak taun 2026 nerima timbal chukup manah ari bala pengusung ti ngumbai pengawa nya nyadi pelasar pemadu manah nambahka pemereti ati rayat ke sejarah enggau institusyen diraja menua. Siku pengusung, Vincent Juma, madah pemandang nya meri penemu ngagai rebak biak pasal sejarah Raja-Raja Melayu ti majak enda ditemu rayat maya hari. Jadi terima kasih ke atas apa nama ke pagi ini lah kepada rakyat di Betong ni. Saya nampak penderan di Betong ni 2 hari yang lalu nampak ramai banyak orang melawat tempat tersebut di Stesen Kalong Ningkan ni. Jadi penderan ini menunjukkan apa nama tu yang lebih lagi cerita yang lama-lama dulu, history, sejarah kata kita. Sejarah pasal raja-raja kita di Malaysia dari dulu sampai hingga sekarang lah. Jadi itulah sangat baik dengan kita sebab apa nama tu sebab orang budak-budak sekarang pun tidak tahu. Jadi oleh kerana dia melihat gambar-gambar seperti yang ada di dalam apa nama dewan ini, mungkin itu orang. Seraya siku da pengusung Jessica Jelika madah ke pengawa ngatur pemandang nya nyadi inisiatif meri mayuh pemaik laban meri peluang ngagai rakyat kelimpah agi peranak Betong pasal sejarah institusyen diraja. Rasa baguslah pameran macam tu yang memberi pendedahan kepada orang awam, kepada macam anak-anak tu sudah dapat mengetahui tentang sejarah di mengenai nanya pasal Raja Permaisuri, sejarah sultan-sultan. Baguslah boleh diadakan setiap tahun macam tu lah. Memandangkan Betong menjadi tuan rumah bagi penganjuran Hari Keputeraan tu lah, first time. First time nya dia diadakan di Betong. Jadi bagi kita lah yang memang asal situ, macam ni kita rasa dengan apa penganjuran majlis? Penganjuran tu setakat tu kami rasa bagus lah. Saya ada cuma mun boleh panjangkan sikit masa ke tak tempoh sebab ada yang waktu bekerja dia seperti itu lepas ya hari Minggu. Ngenang perkara bergaul, pedagang lokal Dayang Puteri Fakirah Abang Muhammad Fazil madah pengerami cukup recah sekumbang program diatur ti mega meri penguntung ngagai orang dagang mit. Sale kami orang naik dari before tu lah. Macam kami orang selalu berjual event-event macam tu ada kurang sikit, tapi kali tu rezeki menyebelahi kami orang family, memang sale sedikit meriah. Bagi kami saya sangat bagus lah sebab first kita macam peniaga-peniaga kecil, contohnya dari Sarawak, dari Debak, also kami dengar tahun tu dari Sri Aman tidak boleh macam ni, oh, tidak datang jauh ke Betong, tidak macam berbaloi lah, worth it untuk tidak datang ke situ sebab tidak kan peniaga kecil. Jadi bila ada sambutan macam tu tambah lagi sambutan saya sangat meriah, happening, memang dapat membantu lah dalam sales tidak. Nguyang ngagai berita bukai, Sarawak diatu beri perhati ngagai pengawal ngenegap ke semua ekosistem digital pengudah nyapai pemansang nyenggala bak bungkur internet di selampur negeri nentuka pemansang teknologi terus menyukung ekonomi tumbuh engau pengelantang rakyat. Menteri Utiliti engau Telekomunikasi Sarawak ke mega Chairman Sacofa, Datuk Seri Julaihi Narawi madah selinting pemansang digital negeri diatu ukai semina ngeremai ke bungkar aja tak beri perhati ngagai perkara kualiti servis, peneguh rentayan engau penau digital ti inklusif agi. Berbangaunya, ku Datuk Seri Julaihi, Sacofa majak berjalai ke pengawak nyadi tiang sukung infrastruktur telekomunikasi Sarawak engau ngatur 12,000 km rentayan jentian optik engau 1,680 tiang pemancar telekomunikasi di selampur negeri. Ku iya, pangku pengawal Sacofa diatu megak ngeremai ari semina operator infrastruktur ngagai pemuntang pengawal strategi kenyukung integrasi rentayan ngena manah penyikar sistem serta ngerumban pengawal mutar penyambung bak negeri enggau menua pesisir. Ku iya, perkaranya serius enggau juluak Perintah Sarawak nentuka infrastruktur digital negeri tetap teguh, likun enggau sedia nangkup peminta ekonomi digital dudi ari. Berebak enggau nya, iya madahka pemansang digital ti inklusif majak dikemerat perintah nengeri ngambi pemanah teknologi ulih diasai semua nyengkaum peranak menua pesisir, institusyen pelajar, perengkaguna pengerai enggau dagang mit. Iya mega madah pemansang dijapai naka diatu ngayanka pemesai guna kerejasama rat entara perintah, industri enggau bakih strategik dikena ngenegapka agenda penyambung Sarawak. Mayuh agi anak Sarawak diperansang ngerebut peluang pelajar disedia perintah negeri nengah kerejasama institusyen pelajar tinggi, perintah enggau peribit. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, MEITD, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah Sarawak diatu ukai semina nyediaka 64 bidang kus pechuma aja tang regas meri peluang baru tang apin dikena manah rakyat. Ini ada diberi termasuk juga medicine, perubatan bidang ini. Sekarang kita ada arrangement dengan Unimas untuk menghantar anak-anak untuk belajar dalam bidang perubatan. Kita target 50 orang. Tapi tahun ini hanya 30 saja yang layak. Ke mana mereka yang lain itu tak timbul? So kita rugi. Iya nyebut pekara nya lebuh pengawa nangguh program Randau Komuniti Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, 2025 di Kampung Menjau Siburan kena Hari Enam ke mega digulu Direktor UKAS Awang Putrasuri Awang Rizwan. Kelimpah bidang perubat, Datuk Seri Roland madah Sarawak deka nyediaka mayuh agi peluang ba bidang baru dudi hari nyengkaum bidang singka miga. Berindik ari nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Tarat nya mega ngansak anak Sarawak nangkup peminta perintah ngaul diri ba bidang disedia lalu ngamat juluk perintah nempa mayuh agi pengereja pakar lokal jemah. Lebuh bejaku ba mua mayuh rambau program nya, Datuk Seri Roland Sagah madahka pengawa biodiversiti di Sarawak deka nyadi penyungkak ngagai nengeri tu ngamatka juluk ngaga ubat kediri. Iya madah, mayuh pansik saintifik mesti chakah dipejalai laban Sarawak ngembuan pemansut asal ke mayuh enggau ulih diserungkai ungkup pemansang produk farmaseutikal. Banyak kajian patut dibuat hanya di dalam bidang ini saja yang boleh dibuat oleh orang-orang kita. Tidak kira banyak lagi bahan-bahan di dalam hutan kita yang boleh digunakan untuk perubatan. Dan kita di Sarawak ini ingin membuat kita punya ambition adalah untuk membuat ubat-ubatan kita sendiri supaya kita dapat mengubatkan rabies. Ngenang silik, iya madahka pengawa numbuhka Sarawak Infection Disease Centre, SIDC, nyadi palan pansik khas deka meri perati ngagai pansik penyakit berampit, pemansang vaksin, berubat sereta inovasyen ba bidang pengerai. Ku iya, palan nya ditumbuh deka nyadi pelasar beguna ngempuruka saintis, pemansik enggau pakar perubat dikena ngenegapka ekosistem pansik perubat negeri. Ngenang pekara bekaul, iya madahka Sarawak deka ngatur Shine Conference bulan September ila ungkup ngempuruka bala pakar lokal enggau antarabansa ngambi berandauka pemansang pemadu baru bidang pansik pengerai enggau penyakit berampit. Pada bulan 9, kita akan mengadakan satu conference, Shine Conference, yang berkaitan dengan ini. Supaya ubat-ubatan pun boleh datang dari Sarawak. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku, Donny Lang. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas enggau meda pengerami makai selamat. Pengarap bukai serimbai ngintu ari pengada rasmi Yang di-Pertuan Agong ke-17 Renggat Sarawak taun 2026 di Dewan Panglima Rentap, Betong kena Hari Enam. Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat.